Hello, ripengrang, rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian anga mongsongbate city-rango donggiparangna mo. Jekai Guwahati, Shillong dakgiparang mo. Ian Uber ba Ola-rango book ka·giparangna skiatenga mo, maike book ka·na nanga. Angade indiba ian Uber-ko download ka·a, Uber apps-ko. Ola-oba download ka·na man·gen, Ola-koba na·song jakkalna man·gen mo, indiba angade da·ode Uber-ko download ka·enbani Uber-oni book ka·atna am·enga mo. Skanggipa ia Uber-ko na·song Play Store-o download ka·na man·gen. Play Store-o download ka·enbani na·song iano right-gipako skanggipako promo right-gipako sikdepbo mo, promo right-gipako sikdepbo. Ia da·o sikdepatenga, sengbo. Skanggipa ia promo right-gipako sikdepbo. Promo right-gipako sikdepani ja·mande ianode skanggipaode ia Mini Matrix Apartment-gipade ia angni biapko mesokenga mo. Na·a je donga uko biapko mesokaigen mo inode. Uni ja·mande Where To-gipa donga mo. Where To-gipade na·a banona re·naka mo. Uno Where To-gipa na·a banona re·naka, uno na·a search ka·bo mo. Badia biapona re·na am·enga uno search ka·bo. Angade da·ode ia Matthew Garments-gipani re·angna am·enga. Ia Matthew Garments-gipako anga select ka·ataha mo. Matthew Garments-gipako select ka·atani ja·mande ia Uber Auto donga mo. Uber Auto donga. Ino sakgittamsan man·aigenna. Dakgimin ia Uber Go-ba donga. Uber Go-bade sakbri man·gen mo. Angade da·ode chingade mande sakbri dongajokkona. Sakbriko book ka·atnok. Ino damrangba donga mo. Na·a baitani damrangko kal·akaia, dingtang dingtang damrang donga. Indiba chinga dam komi batgipa re·angagen, ia Uber Go-gipa donga. Sakbrini donga mo. Sakbriko anga da·o book ka·atenga mo. Choose Uber Go dakako anga ka·atenga. Ia nibo da·ode so pick up ka·gen mo. Dingtang dingtang ia Uber driver-rang donga, sepangrangoba donga ia mo. City-rango dingtang dingtangrango sepangrango. Ikerang garirango dikerang asongerang dongaenga mo. Indiba so pick up ka·chenga mo. Pick up ka·gipa mande chingko salna re·bagen. Ino garirangko nikenga mo. Garirangko nikenga ino nang·ni sepanggipa donggiparangko. Niken da·ode na·a confirm pick up dakatna nanggen inode. Da·ode ia confirm new fare donga, 157 donga mo dam. Anticha dam batangakon da·sini dakana bitede, maini a·sel batanga. Your total fare was updated to reflect your new pickup point na. Ia ini a·sel angniko anticha batataha mo dam update ka·ani gimin. Ia da·ode confirm fare dakatenga mo. Ia, confirm your ride donga. So angniko, gipako, angni request ka·gipako pick up ka·gen mo. Ia anga ia gari sandiatenga, nibo. So pick up ka·gen. Ia pick up ka·kujaenga mo darangba. Saobarangde changengnaba donga, changjaengnaba donga mo. Changgiparangde nigijaba ong·aigen mo. Indiba changgijagiparangna mongsongbate mo. Saobarangde changjaengnaba donga, changengnaba donga, ukode ma·sija. Indiba changgiparangna dongja, changgijagiparangna skiatenga mo. Ia nibo. Hello, da·ode pick up ka·aha mo. Ia pick up ka·ani ja·mande ino garikoba niknok mo, mai dakgipa gari re·baenga, ukoba niknok. Dakgimin aro gari driver-ni photo-koba ino niken mo. Gari driver-ni photo-koba nikenbani aro garini number-koba niknok mo. Da·o anga sengsongjok mo, gari pick up ka·jok. Ia biapona, angni biapona re·baenga ia. Ia anga mesokatenga. 4 kilometer-oni bia re·baenga mo, ia. Chel·kaloni re·baenga, indiba bia. Nibo pick up spot donga ia. Pick up spot-de ia angni biapni mesokenga mo. Ia biapona re·bagen. Dakgimin da·ode changaignok mo. Iako video-ko nieming anga ka·donga, changaignok niming mo. Indiba ia mongsongbate changgijagiparangnasa ia video-ko tariatenga mo. Dakgimin nisogipa sakantikan mitela mo.